today. Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimaupa wina aliyense olowatanyamula mfuti olowatanyamula zikwanje ine sindimanyumwisidwa amene ine ndimamuopa pa dziko linalo ndi Mulungu yekha basi. Ndipo olo wina mutapanga propaganda yotani ine ndizayima pa chilungamo chifukwa ndi chimene ndimachidalira, ndipo chilungamo ndizachipitiriza kuchilankhula. Lero sindikuchedwesani Amalawi, ndikufuna ndikuzukutuleni, ndikufunanso ndiyime pa chilungamo. Ndikudziwa kuti ena amene nditi ndiyatchule mu audio ya lero akwiya kwambiri, koma ndizasangalala akakwiya koma atamva chilungamo. Lero ndicheza kwambiri ndi inu a opposition chifukwa inu ndi amene muli hope ya Malawi. Mwana sapitisidwa standard 2 asanakhonze mayeso a standard 1. Palibe chifukwa chokuti Amalawi akamuvotereso Chakwera ndi MCP atalephera. Andi ndizopangisa manyazi kuti president ndi president azikayenda zikoli ndikumanena kuti ndiza kuchitirani mukandisankhaso ine ndiza chimene wapanga iye ndikupenga ni ndalama basi. Ndi chifukwa chakumati akafika pamalo akumanena kuti aliyense ndizampasa 1 miliyoni anthuso 1 miliyoni kusonyeza kuti chimene amaziwa iyeyo anazowerera kuchalichi zolandira ndi akuona ngatiso anthu akuyenera zingolandira ndalama. Kholo la nzeru limamuphunzitsa mwana kuweza nsomba, kupangira kuti akamwalira mwana uja azipita yekha azikayeza msomba. Tili ndi kholo lofoira kwambiri in the name of Chakwera amene sakupanga foundation ina iliyonse yokuti Amalawi azidalira, Amalawi akhale oziyimirira pawokha. Amalawi ndi chimene amafuna akhale ndi business yabwino, ana azipita ku sukulu, azidya pa khomo pawo. Ndi zimenetu Amalawi amafuna. Samafuna kuti Amalawi azipasidwa makobiri akhale anthu opempha kuchokera kwa anthu andale. Ndi uchisiru weniweni. Choncho ndilankhula ndi inu a opposition amene Amalawi akukudalirani. Hope yawo ya Amalawi ndi inu chifukwa mmene kulili kunja uko inu a opposition tikamanena kuti takhalani pamozi muombole zikoli tikupangira tikunena kuti kunja kuno kuli mavuto woopsa. And I'm sure pakali pano pamene mukuyenda m'mamizimu nthawi ino ya kampeni mukutha kuona even all town mukutha kuona mmene Amalawi akuzunzikira. Tikunena ife pano siku la lero anthu angokolola kumene koma madera ena chimanga thumba lakwana 80,000 komanso thumba la ujeni la fetereza tikunena pano madera ena lakwana 185,000. Mavuto to amenewo mavuto. Je anthu akunena kuti inu a opposition kodi zipani zanuzi mukamapanga mmampangira ndani? What is the agenda like? Chifukwa ngati agenda yoyambisira zipani kandi inu a PP, kandi inu a UDF, kandi inu a DPP, kandi inu che Kondwani Nankhumwa, kandi inu che Michael Usi, kandi inu a Mwene Fumbo, kandi inu a David Mbewe, nonse amene Enoch Chihana, nonse amene osusa nonse zipani zanuzo mmampangira kuti mumapanga agenda yake ya ndani. Chifukwa ngati ili nkhani yoapulumutsa Amalawi, nkhani yokuti muzitumikira anthu, nthawi yake ndi inoyo imene inu nonse a opposition mukanabwera pamozi ndi kupanga form 1 block. Komatu inu mmamizi mu anthu akuzunzika. Mwina inu akulu mwina mmakhala kuti mukazuka chonchi mmakhala mutaona chakudya sausage yali pa tebulo. Ena akusowa ngakhale soya pieces amene soya pieces kulitu mavuto kunja kuno. Ndiye tikamanena kuti inu a opposition tabwera ni pamozi tikufuna ndicho linga kuti muliphule zikoli
inu a UDF taphulani zikoli, inu tagwirizana ndi anzanu a PP, tagwirizana ndi anzanu a DPP, tagwirizana ndi anzanu a UTM, mukhale pamodzi anthu inu, muombole zikoli kuchokera nsanje pakana kuchitipa. Kulitu mavuto kunja kuno mavuto olokwaona anthu amene ali ngati ku South Africa, mukakapita mukukaona welfare ya anthu aku South Africa, aku Zambia, aku Mozambiki, ngakhale olali ku UK anthu akuzunzika koopsa. Kaye awa anapita ku Israeli, sitikudziwa kuti kodi ana amene ajawo ali pati, sitikudziwa palibe amene akupereka update ina iliyonse. Andi inali nthawi yonena kuti inuyo musaganizire za inu iya, inali nthawi yonena kuti inu muganizire za ziko lino, chifukwa uyu kumpasaso 5 years ina apha anthu, Malawi muno anthu afamo. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu a opposition nonse, nthawi muli nayo, chonde ndili pa mabondo anu ndagwada, nthawi muli nayo yokuti mukanakhoza anthu inu kukhala ndi emergency meeting. Ndikunena tungati cholinga chanu choyambisira zipani zanuzi, mukana cholinga chokuti muziwombola Amalawi, mukanakhala pansi muombole Amalawi. Afiti awa apha anthu, izi ndikunena zizikuoneka ngati zazing'ono. Tapitani pakale panopa mupite ku immigration, anthu ena analipira ma passport last year, koma passport pakana lero sikutuluka. Passport ndi document yofunikira kwambiri imene imathandiza ngakhale osakhala kuyenda kokha iya, koma munchitolo ma business osiyana. Passport ndi chizindikiro choonesa kuti ameneyo ndi nzika ya ziko, koma ili ndi ziko la manjanjawiri amene akungonama pena palipose. Inu zoona anthu azikakhala pakucheno ku immigration pakana 10 o'clock ya usiku. Ngati pangiridwe passport ndiye kuti pachitika zinthu ziwiri, ngati ali mkazi ndiye kuti wanyengedwa, iye ayika pena wapereka ndalama, ena onde kuti ahonga kwambiri ndalama zambiri ati kuti apeze passport mu ziko lawo. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Izizi zikufunikira kuti inu a opposition mukanakhala pamodzi muliwombole zikoli. Tikapita kuma estate ukuku ngati kuchizunga estate, kuthyolo anthu akugwira ntchito zakalavula gaga. Kaye system imene yayambika iyo malipira anthu akuti ati kuwalipira anthu mu mpamba pa Airtel Money, malo kuti mwina alipire anthu pa mpamba wallet kapena pa Airtel Money wallet, akuwalipira direct kumene account. Cholinga cha anthu kumene kuko azizunzika ndipo adulidwe ndalama zambiri, ndalama zochepa ndikukamulipiriranso munthu salary yacho iyo mu phone. Akamapita kotenga kwa agent amudule, anthu akamapita ku nyumba kwawo akupita ndi ndalama zochepa. Mukapita kumbali ya ntchitolo kuma company, tapita nolo kukayerekera, mukaone kukayerekera mining ijatu kujama panga uranium amaba kujana tibera ziko lose kutibera azungu kuba. Lero kayerekera ija inayambiranso, mukaone mmene anthu akuzunzikira kumene koko kuli mabuno. Ntchito zoyenera Amalawi yakugwira ndi anthu akunja, ndipo kuli ma supervisor mabwana amene akuzunza anthu. Kodi tuziko litikamana kuti ukapolo ulipo, muzimvesesa inu a opposition, muzimvesesa. Tikamanena anthu akuzunzika, anthu makampani mokulibeko monitoring mechanism yoma akaona kuti kodi Amalawi akugwira ntchito bwanji, mupite kukayerekera mukaone mmene anthu akuzunzikira. Kuteko lero president mene akupita kolero, khayapita kolero, khayapita kumawa, kumene koko ndiye kuti anthu apagidwa monga mmene zimapangira kalerija, kwapagidwa ngati mafuta paka nyama milomo azikhala ngati kapena mwina akugwira ntchito zabwino. Kumene koko koma anthu akuzunzika koopsa. Kuli anthu aku South Africa mabwana aku South Africa mabuno amene anazolowera kwawo kukuzunza Amalawi monga mmene akuazunzira pano. Fache tikamanena kuti munthu akuzunzika kuma ku South Africa, Amalawi tu akuzunzika.
inuyo wa opposition mukamapanga matamano muziwe kuti amalawi yakuzunzika ku South Africa, kuti munthu achoke panopa akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera m'maboda monse azilipira ma 50 rands azipita azipita akafika ku South Africa ndiye kuti akuyenera akhale pathumba paje ndi over 500,000 akapita kumene kujako ndiye kuli kuzunzika ngati kuti apite ulo kuchipatala akumayenera kuti azilipira ndalama komanso kuthamangisidwa. Amalawi ambiri akungokhalira mphati andi zimene zizinu wa opposition munayenera kuti muzikhalire pansi, mukhalire pansi nonse, mukhale pansi muombole Amalawi mavuto amene wawawa kumpasaso chakwera next term ina muziwe kuti mwaphaziko. Muno Malawi muno for example tiatenge awawa akutchedwa kuti makhansala ndi anthu omvesa chisoni amene amagwira ntchito ya kalavulagaga salary yawo yochepa koma akuzunzika koopsa. Makhansala tikunena pano masalarizi yawo ochokera mbuyo mwina mwezi 4 or 5 sanalandire, komanso gratuity yawo sanalandire pakana lero. Ananena kuti azalandira kandi pa 1 May kandi pa 2 May salary ujene gratuity yawo, makhansala pakana lero sanalandire gratuity yawo. Andine ndikudabwa kuti kodi ziko lino ndiloganiza bwanji, asogoleri athu amaganiza bwanji. Zikakhala ndalama za iwo ndi isangasanga zimatuluka, koma zikakhala ndalama za inu ndine ndiye zimavuta anthu ma civil servant apeshoni ndani onse akuzunzika koopsa kuti apeze zimene zikuyenera kukhala za iwowo. So ine ndikulira kwambiri, kukulirira ni inuyo a opposition alimo ena amene momwe ali ndi mtima wabwino ofuna kuti agwire ntchito ndi anzawo, koma alimo ena wokula mitima amene anachokera nthawi ya Weresike kuzafika nthawi ya MCP kuzafika lero amangosintha zipanizi kuchoka mu MCP kupita mu UTM, kuchoka mu MCP kupita mu DPP, kuchoka mu MCP mupita mu UDF, choncho recycled politicians. Kutero kuchinati chiwine chipani cha MCP zisankho zikubwerazi muzaonaso agalu amene wa achokaza apita akalowe mu MCP momuja kuchokera mu zipani zawo. Kungowina DPP leroli mwaonaso achoka mu zipani zawo ndikumaka muthokoza amene ujayo ujeni mutalika ujayo. Andi chima ndidabwisa nchonena kuti mmalandirana atu kutero kupali ena cha MCP amene akuperekera zida ku opposition, ndiye pali ena opposition akuperekera zida ku MCP kuti mwina atakhala kuti zisankho zaenda mwakuti azakonderedwe. Ndinu anthu omvesa chisoni, mukanayenera mulipule ziko limene mulipule ziko ili anthu akuzunzika koopsa. So masiku asala ochepa mukanayenera mukhale pamozi. Unfortunately simakhala ndi emergency meeting, simafuna kugwirira ntchito limozi. Ngati mwakumana ndi kuti mwakumana kumaliro, koma kunja kuno anthu akuzunzika koopsa. Malawi akuzunzika, muyende m'mizimu muone pakale panopa mwagundika kusavuka ndi ndalama kumapanga kampeni. Ena mukuchita kuziwira tukunena kuti olotitapanga kampeni yotani sitingawine, but mungofuna basi muzingozunza anthu, kufuna kugawa mavoti makamaka anthu akumwera. Anthu akumwera ndinu anthu ozikonda kwambiri. Aliyense akufuna akhale president ochokera kumwera. Muyambise zipani zanu, muyambisa zipani zanu. Zona you can't think about the people, about the children, about the women, about the old people. You can't. Lero limpite mmasite mukuti mudziwe kuti kunja kuno sizili buno mwaone ana amasikini mmene akuzunzira mmasitemu. Ana amasikini afika popsa kwambiri, they are very very notorious. You can't think of that. Gulambika ma program kale ana awazachoka lero ikamakwana 4 o'clock anthu akumamba kumathawa town kuwathawa ana amasikini amene afika popsa kwambiri. Zona ndikumva chisoni kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndikufunani muthokoze Michael Rousi tu ineyo ndikhala ndikumakuza ni Amalawi kunena kuti Michael Rousi anabada wanzeru. Michael Rousi amapanga za masewera. Michael Rousi amene tikumuziwa ife ndi uyu wamba kulankhula zomveka iso pano.
ndipo twanzanga tumukulankhula bwino kwa basi mukanakhala kuti zimene zimunaziyamba pakale. Anthu akukondwera nanu anzanga apapa ndi Michael Wish weniweni amene timamuziwa ife ndi iweyo. Ukunena bwino kwambiri, ukulankhula bwino kwambiri, ndipo mmene zilili muzikapitirira. Ine ndipezeka pa sonkhano pakoto chifukwa kukubwera kwine ndifuna ndiyambe kuyenda m'misonkhano ya zipani zosiyana-siyana. Makamaka mukagwirizana sindikudziwa kuti zingakhale bwanji. Nditaona sonkhano pali Michael Usi, sonkhano pali ADPP, sonkhano pali Nankhumwa, sonkhano pali Mwene Fumbo, sonkhano pali Mai Joyce Banda, sonkhano pali Atupere Muluzi, sonkhano pali a David Mbewe, sonkhano pali Peter Muthalika. Nonse a opposition mutabwera, Anankhumwa nkati mutabwera pamodzi ndikupanga sonkhano umodzi, kodi ziko lingakhale lokoma bwanji? Kumayi kaka aliyese ineyo ine ndiye ndine dolo ine. Koma Malawi akuzunzika kwambiri ya Malawi. Mukanatiganizira, mukanawaganizira, musakale anthu ozikonda 5 years ina kuti mukampase uyu chapaheya apha anthu kopha chapaheya wapenga tikutero kuwapenga angoti lero ichiwanena mawa ichiwanena chifukwa akuziwa kuti nthawi yake yatha. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukuziwa kuti mameya onse alandidwa magalimoto wawo, koma galu awa maministers wawa akuyenderabe pakana lero, koma mameya amene amanga masitewa analandidwa magalimoto wawo.